tere päevast, head matemaatikasõbrad Vilsandilt Vladivostokini ja sealt pisut edasigi. Mina olen Allar Veelma ja tänases videotunnis me räägime siin tõenäosusteooria ülesannetest. Enne ülesannete lahendamise juurde asumist ma julgen teile soovitada ühte abimaterjali. Selle raamatukese pealkiri on Valmistu matemaatika riigi eksamiks 2021. Ja selles raamatus on varasemate aastate riigieksami ülesanded koos vastustega ning kui te seda raamatut vaatate, siis te saate ka näha, missugused need eksami ülesanded on olnud, et siis vaadata, kas te saate hakkama või ei saa. Ma kindlasti loodan, et pärast tänast videotundi saate te paremini hakkama, kui oleks see muidu olnud. Nüüd seda raamatut on võimalik tellida kirjastusest Maurus, aga on võimalik osta ka Rahva raamatu ja Apollo raamatupoodidest. Nii siis, tõenäosus. Sõna või mõiste, mida me kasutame tihti ka igapäevaelus. Tõenäoliselt ma bingo piletiga ei võida. No, nii ta on, et jackpoti võitjaid ei olegi iga nädal, eks ole, ja täismängu võitjaid on küll, aga neid on 1, 2, 3, eks ole, ei ole 100 või ei ole 1000, aga lotopileti ostjaid on ju tuhandeid. Nii et tõenäosus või võimalikkus, et ma ei võida, on ikka väga suur. Tõenäoliselt ma ei jää tööle hiljaks. No sõidan autoga, eks ole, satun ummikusse, siis üritan kuidagi viisakalt liigelda siiski õigel ajal tööle jõuda. Et tõenäoliselt. On võimalik, et ma ei jää hiljaks, aga võib-olla jään. Nii siis, nüüd klassikalises mõttes mõeldakse mingi sündmuse A. Tööle hilinemine, siis näiteks pile- ja lotopiletiga võitmine või mida iganes. Selle sündmuse tõenäosuse all mõeldakse soodsate võimaluste ja siis kõikide, näete, soodsate võimaluste ja kõikide võimaluste jagatist. Nüüd, kui meie jaoks on kõik võimalused on soodsad, siis sellisel juhul me räägime kindlast sündmusest. Õpilased kirjutasid kontrolltööd. Iga õpilane saab hinde. On kindel sündmus. Kui just õpetaja jätta meelega mõnda tööd hindamata, aga tavaliselt seda juhtub. Võimatu sündmus on aga selline, mille puhul soodsaid võimalusi lihtsalt ei ole. Et võtan tavaliselt täringu, heidan seda ja saan 9 silma. No ei ole võimalik saada 9 silma, sest täringu tahkudel on silmad 1-6. Nii et tegemist on võimatu sündmusega ja selle sündmuse tõenäosus on 0. See sündmus lihtsalt ei ole võimalik, nii seda ei saa juhtuda. Kõikidel muudel puhkudel on aga tõenäosus arvude 0 ja 1 vahel. Mis tähendab siis seda, et kui me teeme teatavaid arvutusi tõenäosuse ülesannete lahendamisel ja saame näiteks tõenäosuseks 7, siis me võime olla päris kindlad, et me oleme valesti arvutanud. Kas me oleme siis põhimõtteliselt valesti lahendanud või oleme lihtsalt teinud arvutamisel mingi apsaka. Nii et sel juhul vaadake algusest peale oma lahendus üle. Nüüd. Kui me räägime sündmusest ja räägime tema tõenäosusest, siis me peame rääkima ka vastand sündmusest. Tõenäosuse ülesannete puhul mõnikord on lugu nii, et otse minnes ei saa seda ülesannet hästi lahendada või on ta piisavalt siis ebamugav. Aga saab minna nii öelda ümber nurga ehk siis vastand sündmuse kaudu. Ja jätame meelde, et kui mingi sündmuse tõenäosus ja sama sündmuse siis vastand sündmuse tõenäosus kokku liita, siis saame kokku ühe. Vihm hakkab sadama või vihma ei hakka sadama. Vot need tõenäosus kokku liita annavad ühe. Ma võidan bingopiletiga või ma ei võida bingopiletiga. See on kindel sündmus. See annab kokku ühe. Eks ole? Et see peaks olema ka nagu aru saadav. Vaatame, missugused on siis sündmuste vastand sündmused. Buss hilines.
ja selle vastandsündmuse konstrueerimiseks on meil kõige lihtsam viis selline, et paneme selle sündmuse, selle lause ette, kolm sõna. Pole tõsi, et buss hilines. Siis järelikult, buss jõudis kohale õigel ajal või tuli isegi varem. Mari sai hindeks viis. Mari on tubli tüdruk, sai kontrolltööst viie. Vastandsündmus ei ole mitte see, et Mari sai ühe, vaid Mari ei saanud hindeks viis. Järelikult sai ta 4, 3, 2 või 1. Kõik lapsed jäid tundi hiljaks. Selle sündmuse vastandsündmus ei ole see, et kõik lapsed tulid õigel ajal tundi. Paneme siia ette. Pole tõsi, et kõik lapsed jäid tundi hiljaks. Järelikult peab leiduma vähemalt üks tubli laps, kes tuleb õigel ajal tundi ja vot see ongi vastandsündmus. Leidub vähemalt üks õpilane, kes siis või laps, kes tuli siis õigel ajal tundi. Klaas on vett täis. Vastandsündmus ei ole, et klaas on tühi, vaid me peame ütlema, et pole tõsi, et klaas on vett täis. Täis ei ole. See tähendab seda, et on kolmveerand, pool või ükskõik kui palju, aga mitte täis. Vot see on siis vastandsündmus. Ja hakkame siis vaatama selliseid ülesandeid. Alati pöörake tähelepanu ka tekstile. Et kas me saame kohe aru, mida tahetakse. Näete, siin ei ole praegu küsimust. On karp, on 6 punast pliiatsit, 4 sinist ja 5 rohelist pliiatsit on selle karbi sees. Selliste ülesannete puhul mina soovitan, tehke kas või väike joonis, no ristkülik võiks ju küll karpi kujutada ja kirjutage sinna sisse, et kui palju midagi on. Nii, ja nüüd arvutame peast. Kui suur on tõenäosus, et ma võtan punase pliiatsi? Selge, hakkame vaatama. Punaseid pliiatsid on 6. Soodsad võimalused. Palju mul üldse pliiatsid on? 6, 4 ja 5. Liidan kokku 15. Järelikult näete 6 15 ja pärast taandamist saan 2 viiendikku. See on tõenäosus. Tõenäosust võib väljendada ka protsentides. 2 viiendiku 40%. Nii et tõenäosusega 40% võtan ma siis punase pliiatsi. Kui suur on tõenäosus, võtan sinise pliiatsi. Sinise pliiatsed on 4. Pliiatsed on 15. Järelikult tuleb 4 viieteistkümnendikku. Kui suur on tõenäosus, et ma võtan rohelise pliiatsi? Rohelisi pliiatsed on 5. Üldse pliiatsed 15. Järelikult 5 viieteistkümnendikku ehk 1/3. Ma loodan, et siin nende tõenäosust arvutamine ei olnud keeruline. Tõenäosus, et ma võtan kollase pliiatsi. See muidugi paneb nüüd kukalt kratsima, et kuidas ma seda siis nüüd saan teada, et kui suur see tõenäosus on. Aga kuulge, me võime ju vaadata seda karpi veel kord, jah? Selles karbis ei ole mitte ühtegi kollast pliiatsit, järelikult soodsaid võimalusi ei ole. Ja tõenäosus loomulikult on 0. Kuna selles karbis on ainult punased, sinised ja rohelised pliiatsid. Nii siis, läheme edasi. Karp on sama ja arvutame siis tõenäosus, et ma võtan punase või rohelise pliiatsi. Pange nüüd tähele, punane või roheline. Punaseid pliiatsed on 6, rohelisi on 5. Kokku on mul soodsaid variantist praegusel juhul juba 11, aga üldse on pliiatsed karbis ikka 15. Järelikult näete, 6 ja 5 liidan kokku ja selle summa jagan 15. Nüüd tõenäosuse ülesannete puhul, kui see vastus on antud murruna ja on näha, et siin 15 jagamisel tuleb meil selline suhteliselt kehv vastus, et meil tuleb 10 murd, kus siis on näha, et see jagamine ära ei lõpegi, siis sellisel juhul on 2 võimalust. Kas te jätate vastuse hariliku murruna, mida on täiesti mõistlik teha, või siis, kui te arvutate 10 murruks,
no ja teete selle jagamise tehte kalkulaatoriga ära . jätke vähemalt siis kolm kohta peale koma . no ütleme , ma ütlesin ka natuke halvasti , et jätke kolm kohta peale koma , sellest peaks piisama . ärge kirjutage seitse kohta peale koma , seda ei ole ka nagu tark teha . aga mitte mingil juhul ärge ümardage siis nii , et jääb üks koht peale koma , sest siis tuleb see suhteline viga meil natuke liiga suur . aga loomulikult siis panete ka ligikaudse võrdluse märgi . teine küsimus , kui suur on tõenäosus , et ei võeta sinist pliiatsit ? ma võtan pliiatsi , aga see ei ole sinine . nii , sinist ma ei taha võtta . kuus punast ja viis rohelist on mul soodsad variandid . nii et te saate aru , täpselt sama arvutus . aga laused on erinevad . üks on see , et ma võtan punase või rohelise , aga teine on eitus . ma ei võta sinist . võtan ükskõik mida , aga mitte mis värvi , aga mitte sinise . järelikult loomulikult samuti 11/15. kui suur on tõenäosus , et kui ma võtan ühe pliiatsi , et see on roheline , sinine või punane ? paneme nüüd tähele , meil selles karbis mingit muud värvi pliiatsid ei olegi . meil ongi punased , sinised ja rohelised . järelikult tegemist on kindla sündmusega ja loomulikult näete , tõenäosus on üks . nii et võtan kas või 10 korda järjest , võtan pliiatsi , vaatan värvi ja panen pliiatsi tagasi ja võetud pliiats on iga kord kas siis roheline , sinine või punane . nii , nüüd me läheme ühe sellise ülesande juurde , kus on ka tekstis selline kaheldav koht . vaadake , riigieksami ülesanded paistavad silma tihti sellega , et tekstist võib aru saada ühtemoodi , aga võib aru saada ka teistmoodi . ja sel juhul tuleb kindlasti siis eksami ülesande lahendusesse kirjutada , et ma sain aru nii . et siin ma ei näita mitte nüüd näpuga nii ülesande koostaja poole , vaid mõnikord lihtsalt ülesannet koostades ei pöörata tähelepanu või lihtsalt ei tule selle peale , et sellest tekstist on võimalik saada aru veel kuidagi teistmoodi , kui me tavamõttes nagu aru saame . nii , palun lugege see tekst rahulikult läbi ja hakkame siis klaarima , kuidas me saame teada tõenäosused . Laadal müüakse loteriipileteid , iga kolmas loos võidab . mida see meie jaoks tähendab ? see tähendab siis seda , et võitmise tõenäosus on 1/3 . see ei tähenda mitte seda , et kui need piletid on laua peale ritta laotud , et siis ma ostan 3., 6. ja 9. pileti ja siis kõik on võidupiletid . ei ole , nad on mingi purgi sees , rulli keeratud paberid tavaliselt , eks ole , ja kui ma ostan 1 euro eest selle pileti , rullin selle paberi lahti ja loen oma suureks rõõmuks , et ma võitsin , võitsin püksinööbi , eks ole , samal ajal kui kõrval naaber ahastab , et tema ei võitnud mitte midagi . vot nii selle asjaga siis lood on . tõenäosus , et ma võidan , on 1/3 ja tõenäosus , et ma ei võida , on 2/3 . ja nüüd vaatame , Hiiremai ja Populiin on sõbrannad . Nad ostavad kumbki 3 piletit . ja kui suur on siis tõenäosus , et Hiiremai piletitest kolmas võidab ? vot nüüd ongi see koht , kus võib niimoodi hakata selle teksti kallal norima . miks ? sellepärast , et esimese 2 pileti kohta ei väideta ju mitte midagi , räägitakse kolmandast piletist . aga me võime jälle siin oletada , et tahetakse öelda , et esimesed 2 piletit on siis ilma võiduta , et kolmas võidab . no oleks võinud panna siis siia lisaks veel sõna alles , et alles kolmas võidab , no siis on nagu selgem , et tõepoolest , et 2 esimest ei võitnud . aga me võtame seda teksti niimoodi , et esimesed 2 ei võida . ja nüüd , mis siis Populiinel on ? Populiinel on 3 piletist 1 võidupilet . et kui suur on siis tõenäosus ? võib ju arvata , et need tõenäosused on võrdsed . et Hiiremail ju 3 piletist ju kolmas võidab , esimese rullist lahti ei võitnud , teine ei võitnud , kolmas võitis . no 1 pilet võitis .
Bobuliinel on ka üks võidupilet, aga vaatame nüüd selle asja natuke täpsemalt. Hiiremaja Bobuliine. Vaadake, Hiiremail võib juhtuda nüüd või täbe ongi siis niimoodi, näete, et esimene pilet ei võida, teine pilet ei võida ja kolmas võidab. Tõenäosus selleks on mitte võitmise tõenäosus 2/3, korrutame 2/3, võitmise tõenäosus on 1/3. Vaadake, see on ja lause, siin me rakendame siis tõenäosuste korrutamise lauset. Ei võida esimene pilet ja ei võida teine pilet ja võidab kolmas pilet. 4/27. Bobuliine. Bobuliinel võis juhtuda täpselt samamoodi nagu Hiiremail. Esimene pilet ei võida, teine ei võida, kolmas võidab. Või, tal on ju veel variante, esimene pilet ei võitnud, aga teine võidab ja kolmas ei võida. Või, esimene pilet on võidupilet ja kaks järgmist ei võida. Nii et paneme siis tähele, et kui ma ütlen, Bobuliinel on üks võidupilet, siis ma ju ei tea, missugune on. See võib olla siis esimene, teine või kolmas. Ja sellisel juhul, kui ma hakkan tõenäosust arvutama, näete, tuleb see tõenäosus 3 korda suurem võrreldes siis Hiiremai tõenäosusega. Hiiremail on täpselt paika pandud, et see võidupilet on kolmas. Bobuliinel seda paika pandud ei ole. Temal on võidupilet kas esimene, teine või kolmas. Nii et siis seda laadi ülesannete korral me ei tohi nagu siin arvata, et tegemist on täpselt selliste siis võrdsete variantidega, nagu et tõenäoliselt tulevad võrdsed. No ei ole seda. Nii, palun loeme teksti läbi. Võite panna video jällegi pausi peale. Ja siis lahendage ära. Aga meie kohe jätkame siit. Kui on korv ja selles on siis punased ja rohelised õunad, tegelikult vahet pole, mis värvi nad on, siis mina soovitan jällegi. Joonistame korvi. No loomulikult me ei hakka nüüd korvi joonistama sõna otseses mõttes, vaid teeme ühe ristküliku ja sinna sisse kirjutame 4 punast, 6 rohelist. Kui suur on tõenäosus, et 3 õuna juhuslikul võtmisel saame rohelised õunad. Kõigepealt klaarime ära, mitu õuna meil on. Meil on 10 õuna. Mitu õuna me võtame? 3. Nii et me oleme juba väga palju saavutanud, eks ole? Ja kui me hakkame nüüd vaatama, et kuidas me võime siis seda arvutada, siis on meil 2 varianti. Kõigepealt. Võtan esimese õuna. Ja kui ma võtan esimese õuna, see peab olema roheline. Ja teine õun, mille ma võtan, on ka roheline. Ja kolmas õun, mille ma võtan, on ka roheline. Pange tähele. Mul oli 6 rohelist õuna. 6/10 on tõenäosus, et ma võtan esimesena rohelise õuna. Järgmisena on 5/9, sest rohelise õunu on ühe võrra vähem. Ja õunu korvis on ka ühe võrra vähem. 5/9. Kolmas õun. Nüüd on jäänud alles rohelise õunu 4 ja õunu üldse 8. Nii et näete, see on siis tõenäosuste korrutamisega on tegemist. 6/10, 5/9, 4/8. Ja kui me kokku arvutame, saame 1/6. Nüüd, te võite seda ülesannet lahendada ka kombinatsioonide abil. Me võtame 6 rohelisest õunast 3. Aga üldse me võtame 10 õunast 3. Nii et soodsad võimalused tekivad siit roheliste õunte hulgast. Ja kõik variandid. Loomulikult me võtame siis ka punased õunad ju mängu, nii et kokku on meil 10. Näete, soodsate võimaluste arvu ja kõikide võimaluste arvu jagatis. Ja me saame ka jällegi vastuseks 1/6, mis tähendab seda, et näete, kui me oleme nüüd 2 erineval viisil arvutanud, siis juba vastus on sama, siis me võime oletada ju, et me oleme õigesti teinud. Muidugi on ka olemas variant, et me oleme mõlemal juhul lahendanud valesti. Eks ole, et seda ei saa ju ka välistada, et vastused
tulid võrdsed lihtsalt siis noh juhuslikult jah. Nii et kui te tahate nüüd midagi veel siin välja mõelda, mingi kolmanda variandi, siis laske aga käia. Korv, täpselt sama lugu. Aga nüüd vaadake, me võtame kolm õuna ja saame vähemalt kaks rohelist õuna. Enne oli jutt täpselt kolmest rohelisest õunast, nüüd saame vähemalt kaks rohelist. Mis tähendab seda, et rohelise õunu võib olla kaks või kolm. Me ei tohi ära unustada. Vähemalt kaks. Et seda sõna ei tohi ignoreerida. Et mõni, kui tahab hakata arvutama, arvutab ainult kaks rohelist õuna, seda varianti vaatab, loomulikult siis me õiget vastust ei saa. Ja vaadake nüüd, kõigepealt, kui me võtame kaks rohelist õuna, kuue rohelise õuna seast kaks ja ärge unustage, me peame punaste hulgast ühe võtma, sest me võtame ju kolm õuna. Kui me jätame selle teise teguri siit ära, siis me oleme jälle eksinud. Edasine arvutamine nüüd loomulikult enam keeruline ei ole ja kui me selle ära teeme, saame vastuseks kaks kolmandikku. Nii et pange tähele, selle ülesande juures vastuseks ja arvutamine iseenesest pole kõige olulisem. No ma ei saa nüüd öelda, et ei ole, aga tähtis on see, et me taipame ära, et meil on siin kaks võimalikku varianti. Et kas ma võtan kaks rohelist ja siis sunniviisilisel ühe punase või ma võtan kolm rohelist õuna. Ja viimane ülesanne. Nii näete, märklaud koosneb ringist, ring ja selle ümber olevast rõngast. Ringi tabamise tõenäosus on 0,5. Rõnga tabamise tõenäosus 0,3 ja nüüd tekib kohe siis küsimus, näete, et kui suur on siis tõenäosus, et populiine saab kahe lasuga 6 punkti, kui on teada, eks ole, et ringi tabamise eest me saame 6 punkti ja rõnga tabamise eest saame 3 punkti. Nii et siin tuleb hakata nüüd nagu variante siis läbi sõeluma. No, te saate ilmselt kohe aru, et populiin ei saa kaks korda tabada ringi. Sest vaadake, kui ta kaks korda ringi tabaks, siis saab ta kokku 12 punkti. See meile ei sobi. Nii et kõik variandid, mis meile sobivad, tuleks siis meil leida. Ja kõigepealt vaadake, alustame siis natukene siit kaugemalt. Kui suur on tõenäosus, et populiin laseb mööda? Vaat alustamegi kaugemalt. Ehk kui suur on siis tõenäosus, et populiine satub oma lasuga siia näiteks. Kuidas me teada saame? Väga lihtsalt. Näete, rõnga tabamise tõenäosus on 0,3. Ringi tabamise tõenäosus on 0,5. Kokku on 0,8. Ja see, et me satume kuhugi siit sellest märklauast siis välja poole, on 0,2. Nii et näete, 0,2 on see tõenäosus. Missugused on võimalused kuue punkti saavutamiseks või saamiseks siis? Mõelge korraks, kui tahate siin pikemalt mõtiskleda, pange video selle pausi peale ja vaadake, kas te leiate kõik variandid. Nüüd need, kes ei taha siin pausi teha, siis teiega me loomulikult kohe jätkame. Vaadake, on ju näete. Selline variant, et esimese lasuga populiine tabab ringi. Saab siia, näete, 6 punkti käes. Ja kui populiinel on 6 punkti käes, siis ta teise lasu laseb meelega mööda, näiteks, ja oletame. 6 punkti. Teine võimalus. Esimene kord lasi mööda. Nüüd populiine mobiliseerib ennast, võtab kätte, sihib ja laseb ja tabab ringi. Tabab ringi, saab 6 punkti. Kolmas võimalus. Populiine käsi väriseb. Nii. Ei saa ringile pihta, kuid ometigi esimene kord ja teine kord tabab ta rõngast. Nii siis. Näete, meil on kolm erinevat varianti, kolm stsenaariumi. Ja nüüd hakkame siis, näete, seda tõenäosust arvutama. Taban ringi 0,5
ja teine lask mööda. Nii et näete, korrutan 0,5 ja 0,2. Või lasen mööda 0,2 ja saan ringile pihta 0,5. Õigemini mina ei saa, Bobuline saab. Või mõlema lasuga tabame rõngast 0,3 korda 0,3. Ja kui me nüüd selle pika rea kõik siin kalkulaatori abil välja arvutame, siis me saame tulemuseks 0,29, mis tähendab siis seda, et 29% on tõenäosus, et Bobuline siis, kui ta sooritab või teeb kaks lasku selle märklaua suunas, et ta saab siis kokku meie ülesande tingimustel 6 punkti. Sellega ma meie lühikese videotunniga julgen nüüd lõpetada. Annab Jumal tervist, kohtume järgmistes tundides. Seni aga olge terved ja rõõmsad. Nägemiseni!